Jõu, what up! Täna oleme jälle spotis ja õpime tireslide'i. Tireslide on siis põhimõtteliselt nagu nurgal minnes disaster. Ehk siis sa üritad nagu disasterit teha, kus sa libised edasi. Et kui on betoonpark või mingi selline, siis sa libised ikka päris pikalt. Ja esimene samm siis ongi see, et vaatad esiteks disasteri how to ära. Ja siis proovid, teed korra niisama disasteri, näitan korra ette. Disaster on ju. Nii, nüüd järgmine samm, kui sa saad disasteri kätte, on see, et sa eerid natuke üle copingu, siis lükkad jalad sirgeks sinna õhku lihtsalt nagu üle toru. Kolmas ja viimane samm. Tuled suurema kaarega, suurema ooga ja paned kaks asja kokku. Ehk siis täpselt copingu kohale eerid, lükkad jalad sirgeks niimoodi, et ta libiseb sinna tagaratast copingust üle ääre pealt. Ja siis kalutad sisse ja lähed edasi. Ja ongi trikki tehtud. Ja kui sa sellega said enam hakkama, siis sa saad hakata teda igal pool mujal tegema üle hippide. Näiteks on hästi mõnus teha suuremates kvarterites. Verdis saab teha täiesti igal pool. Sa võid kuskile võibolla isegi mingi trikki vahele panna kuidagi ja tõmmata. Aga nüüda eraldi nagu kombinatsioon või nagu asi sellest on body jar. Mida siis Verdis näiteks Simon Dabron teeb hästi palju. Ta teeb täitsa niimoodi, et ta eerib 5-4 ja siis ta lükkab selle tagaratta sinna copingu peale. Et ei ole nagu päris disaster, et sa nagu pehmelt. Ja kui sa õpid selle ära, siis ma arvan, et see on selline, mida kui sa hakkad suurelt eerima, ütleme üle fly hüppad ka, et sa oskad nagu kontrollida seda, et sa ei pane üle lengsu siis matsu. Et sa lihtsalt hüppad, näed, et okei, sa hakkad nukkiema, siis lõõrnad lõud selle tagaratta vastu. Ja nagu lähed edasi, et sa võid seda meelega teha tagurpidi flysid hüppates spaini, mida iganes. Et see on nagu selline üli mõnus rattakontrolli trikk. Aga ma teen nüüd ühe sinna üles vertvooli otsa. Ja see oli juba täitsa täpp ju. Miks ma teen seda? Ja nüüd, kui sa oled tireslide'i pro põhimõtteliselt, siis sa saad hakata tegema erinevaid trikke sellega. Ehk siis näiteks downside pedalstoolist. Ehk lükkad oma pedaali natukene alla poole ja siis ta käib vastu copingut samal ajal, kui sa slaidid. Kui sul on peeg alumisel poolel, siis sa saad teha downside ice picki. Et on põhimõtteliselt samamoodi. Ja selleks sa pead natukene rohkem ennast lükkama veel nii-öelda teipsi nagu. Ta ei ole nagu päris küll teipsi asend, aga sa pead ikkagi nagu hakkaks teipsi minema, aga mängis võid samamoodi. Ja siis surud vastu selle tagaratte. Ja kui sul on peegid nii-öelda tavalisel poolel, sul on ainult kaks peegi, siis sa pead seda opos tegema. Aga tireslide ei ole üldse raske õppida kui opos ära, nii et põhimõtteliselt saad niimoodi teha või siis panedki peegi teisele poole, et teist pidi. Aga mina proovin nüüd, kuna mul praegu peegi ei ole, tegelikult isegi peegi ei pea olema tegelikult. Ma olen näinud küll, prootivad poolis ilma peegite ka panevad lihtsalt poldiga laks vastu. Selleks sa pead nagu üli täiesti 90 kraadi olema, lihtsalt polt vastu. Ülis tiisi värk, mina ei oska teile näidata, aga ma teen seda pedaali värki, nii et proovime seal ära teha. Yeah! Ja kui sul nüüd selline lihtne trikk nagu tireslide on lõpuks tehtud, siis järgmisena saad hakata sellist trikki õppima, mida ma nüüd siit teen. Selle how to tuleb võibolla kunagi varsti. No jah, paga subscribe ka! Ja kui te hakkate rohkem spotis käima, siis võibolla ole mina käsin ja saate ka autogrammi.